Makeup classes ta chhaidais, online makeup classes haru pani cha. Link will be in the description box below if you guys have not joined makeup class ma join garnu bhako chaina. If you want to learn from me, if you want to learn my techniques, I suggest you get your subscription. Hi guys, welcome back to my channel. Thank you so much for watching. In today's video I'm going to talk about some makeup products. एउटा set beginner को लागि, beginner friendly makeup set, from your brushes, from your eyeshadows to your foundation, everything beginner को लागि. So yeah, if you guys are interested, then please continue watching this video. Alright, so I'll start with tools. Makeup brushes बाट start गर्छु मैले, because I've been getting a lot of questions about makeup brushes beginner को लागि makeup brushes suggest गर्नु भनेर थुप्रै messages पनि आइरहेको हुन्थ्यो. So all of the products that I'm going to mention in this video, यो सबै चाहिँ they all are good quality, drugstore हो, not the one that comes in यो हाम्रो regular cosmetic store मा जहाँ चाहिँ तपाईले एलिगोरको फाउन्डेशन्सहरु या कन्सिलरहरु 100-200 रुपैयाँमा पाउँछ. They all are fake, and I also want to let you guys know that fake makeup products fake skincare products चाहिँ अहिले एकदमै मार्केटमा इजिली अवेलेबल हुन्छ. देख्दाखेरि एकदम एक्ज्याक्टली सेम हुन्छ, एभ्रिथिङ नेम नम्बरहरुदेखि लिएर डिजाइन एभ्रिथिङ सेम हुन्छ. वी नेभर नो त्यो प्रोडक्टमा के छ, केले बनेको हो. कुनै पनि मेकअपको प्रोडक्ट्सहरु, कुनै पनि स्किन केयरको प्रोडक्ट्सहरु, मेकअपको प्रोडक्ट्सहरु किन्न भन्दा पहिला आई सजेस्ट, अब किन्न भन्दा पहिला चाहिँ मेक श्योर त्यो पसलले या त त्यो स्टोरले या अनलाइन स्टोर होस् या फिजिकल स्टोर होस्, त्यो स्टोरहरुले चाहिँ अथेन्टिक प्रोडक्ट्सहरु सेल गर्छ भनेर मेक श्योर भइसकेपछि मात्रै लिनु. कम पैसामा पायो भन्दैमा चाहिँ कुनै पनि प्रोडक्ट, फेक प्रोडक्टहरु आफ्नो स्किनमा नलगाउनु होला, बिकज राम्रो हुने सट्टा झन् नराम्रो हुँदै जान्छ. आई एम नट गोना मेन्सन कुनै स्टोरको नेम्सहरु. आई जस्ट वान्ट यु टु बी अ लिटल स्मार्ट. प्रोडक्ट्सहरु किन्दाखेरि मेक श्योर द्याट त्यो स्टोरले अथेन्टिक प्रोडक्ट्सहरु नै सेल गर्छ. अलिकति पैसा धेरै राख्नु, बट आई सजेस्ट अथेन्टिक प्रोडक्ट्सहरु नै युज गर्नु. All the links will be in the description box below. So we have our own website. अहिले चाहिँ मेन रिजन वेबसाइट बनाउनुको कारण पनि, प्रोडक्ट्सहरु सेल गर्नुको पछाडिको कारण पनि one of the reason was त्यो नै फेक प्रोडक्ट्सहरु अवेलेबल छ इजिली मार्केटमा. So I wanted to give something back to you. So हाम्रो बुटवलमा बस्ने मेरो भ्युअर्सहरुको लागि या त आउटसाइड बुटवल भए पनि we deliver all over Nepal. So I'll start with makeup brushes. So I have यो Do Care को makeup brushes with me, because यो makeup brushes म आफू पर्सनली पनि युज गर्छु. र एउटा चाहिँ यो यस्तो ब्रान्ड हो जुन यसको ब्रशेसहरु पनि एकदम राम्रो हुन्छ. एट द सेम टाइम दिस इज क्वाइट अफोर्डेबल. र यसमा भेराइटिजहरु पनि धेरै छ. आई हेभ ट्राइड PH कस्मेटिक्सको ब्रशेसहरु पनि ट्राई गरेको छ. मर्फीको चाहिँ ट्राई गर्छु मैले, मर्फीको पनि युज गर्छु. इट्स गुड क्वालिटी, बट त्यसको चाहिँ प्राइस अलिकति एक्सपेन्सिभ साइडमा नै छ. सो Do Care को ब्रशेसहरु चाहिँ I find it affordable, र plus you get a lot of brushes in here. So this comes with the bag, and you get 8 pieces of brushes यसमा. So you'll get your powder brush or blush bronzer brush, you'll get your foundation brush, and you'll get your 6 eye makeup brushes. So you'll get your spoolie, your brow brush, your blending brushes, small pencil brush, eyeliner brush, everything. 8 pieces of brushes छ यो सेटमा. यो ब्रश सेटको प्राइस छ 1900 रुपीस. यसमा चाहिँ you'll get 8 different brushes. आई मेकअपको लागि पनि छ. You'll get your flat brushes सानो काम गर्नुको लागि, and you'll get your foundation brush यहाँनिर, blending brushes. ब्रशेसको क्वालिटी चाहिँ एकदमै राम्रो छ. मैले मेरो मेकअप आर्टिस्टको जर्नी स्टार्ट गर्नुभन्दा पहिला चाहिँ आई बट एउटा 15 पिसेसको, 15 हो कि आई थिङ्क 20-30 कति पिसेसको एउटा रोलमा आउँथ्यो कि, त्यो यसरी रोल गर्नु मिल्ने खालको कपडामा आउँथ्यो. अनि त्यसमा चाहिँ एउटा पनि ब्लेन्डिङ ब्रसेसहरु पनि थिएन, जस्ट फेस ब्रसेसहरु युज हुन्थ्यो 2-4 नत्र त्यो आई मेकअपको कुनै पनि राम्रो फ्लफी ब्लेन्डिङ ब्रस थिएन. एभ्रिथिङ वाज सिन्थेटिक ब्रस, एकदमै सारो खालको ब्रसेसहरु हुन्थ्यो नि. आई पेड रुपीज 1500 something like that त्यो ब्रस सेटमा, which was useless. अझै पनि आउँछ त्यो ब्रस सेट. एन्ड इफ मैले पाएँ भने म फोटो यहाँ राखिदिन्छु. सस्तोमा पायो भन्दैमा कामै नलाग्ने प्रोडक्ट किनेर त त्यो चाहिँ झन् वेस्ट अफ मनी भयो नि. यसमा तपाईले इन्भेस्ट गर्नुभयो भने चाहिँ you guys can actually use this product to earn yourself a lot of money actually. So यो दुईटा brushes is for beginner, this is for self makeup गर्नेहरुलाई, र this one is for pro makeup artist. This foundation is OG foundation. I know I've been using this foundation for I don't know how many years.
This foundation is dewy smooth. This is for normal to dry skin. तपाईहरुले देखि पनि राख्नु भयो होला, तपाईले युज पनि गरिसक्नु भएको छ होला. It's such a perfect foundation for dry skin when you don't want that cakey looking foundation, a matte foundation man pardena. You just want that natural dewiness, natural glow. And this foundation is so good. And especially I also have Allegon foundation with me. This is also kind of like Maybelline Fit Makeup, but you say my side by side comparison garदाखेरि चाहिँ. And yes, if you guys want me to compare this foundation and film a review, then let me know. It's very liquidy, lightweight, so this is not, I don't suggest this foundation for oily skin, extremely oily skin ko लागि I don't suggest this foundation. If you have oily skin, ya ta तपाईलाई चाहिँ अलिकति coverage चाहिरहेको छ, you want something that stays on your face for a long period of time भने चाहिँ I suggest get Maybelline को 24-hour long wearing foundation. This is full coverage, heavy feel on the skin ma, gives a little bit of dewiness, slight dewiness if used correctly. Foundation लगाउँदाखेरि पनि technique wise use गरेर राम्रो technique ले लगायो भने तपाईको matte foundation पनि केकी नगराइ लगाउन मिल्छ. So this is full coverage. Inner just liquidy छैन, quite thick छ consistency चाहिँ. कुनै पनि makeup को products हरु लेख्दाखेरि, कुनै पनि skin care को products हरु लेख्दाखेरि, you guys have to buy according to your skin type. If you have oily skin, dry skin को foundation लिएर भएन. If you guys have dry skin, oily skin को foundation लिएर भएन. So first find your skin type and then shop accordingly, right? So this one is for 1100 rupees, quite expensive for just a little powder. Your powder छैन भने चाहिँ you guys can get Stay Matte को Rimmel को Stay Matte powder आउँछ. That used to be my absolute favorite powder पहिला. त्यति बेला पनि 800 rupees पर्थ्यो अनि I used to be like 800 को powder भन्ने जस्तो हुन्थ्यो पहिला त्यतिखेर किन्दाखेरि पनि. I don't know अहिले आउन त आउँछ मार्केटमा, but I don't have that powder with me right now. Dry skin लाई use गर्दै हुनुहुन्छ भने चाहिँ I don't suggest setting your whole face. अलिकति dewiness skin लाई चाहिँ glow नै राख्नु मन लाग्छ भने just use your powder under eyes ma, around your nose र forehead र chin ma matrai, aru rest of the face लाई चाहिँ dewy नै राख्दिने. Now talking about concealer, if you guys are beginner, I don't think you guys need to buy foundation पनि concealer पनि. एकदम absolute beginner हुनुहुन्छ भने चाहिँ everything किन्नु नै पर्छ भन्ने जरुरी छैन. If you guys don't want to buy foundation लिनु मन लाग्दैन भने concealer मात्रै लगाएर पनि you guys can make your face look like you are wearing foundation. र तपाईसँग फाउन्डेसन छ कन्सिलर लिनु मन छैन भने चाहिँ फाउन्डेसन लगाइसकेपछि फेरि त्यही फाउन्डेसनलाई you guys can use it as your concealer as well. It's not necessary that you have to buy foundation पनि concealer पनि एकदम त्यो rules follow गरे जस्तो गरेर गर्न चाहिँ पर्दैन. You guys can use your concealer as your foundation पनि or you can use your foundation as your concealer पनि. र तपाईलाई सेट नै गराउन मन छ भने चाहिँ I'll suggest Allegon को Pro Concealer. This is मेरो absolute favorite, मेरो everyday concealer या त everyday makeup गर्दाखेरि चाहिँ I used to use यो पहिलेदेखि नै युज गर्थे, म अझै पनि युज गर्छु. I have यो Root को in your face eyebrow contour eyeshadow palette. यसमा चाहिँ you will get everything भनौं न. 3 different shade for your brows. So यो palette को price is 2400 rupees र 2400 मा तपाईले 3 वटा different shade को brow powder पाउनुहुन्छ. This is light brown, this is medium brown and this is dark brown. And then you'll get your highlighter. I loved your eyeshadow because you'll get your chocolate dark brown shade ko shadow pani cha. You'll get your black, you'll get your light shades, you'll get your medium brown for everyday use to crease ma lagaunako लागि. You'll get your champagne, you'll get your slight pink shade ko shadows, or you'll get your white shadow for the base set गर्नको लागि. Have your contour and त्यसपछि blush र यो चाहिँ सेट गर्नको लागि युज गर्न मिल्छ. दिस इज द हाइलाइटर ब्राउ प्रोडक्ट. तपाईको ब्लश कन्टुर हाइलाइटर पाउडर सेट गर्नको लागि यु डोन्ट इभन ह्याभ टु गेट यो Allegon को पाउडर. इफ यु गाइज आर बिगिनर, यो आई स्याडो पनि पाइराख्नु भएको छ. धेरै एक्सपेन्सिभ मेकअप प्रोडक्ट्सहरु किन्न सबैलाई मन लाग्दैन नि त, एन्ड नट एभ्रीबडी वान्ट्स टु इन्भेस्ट तपाईको 5000 to 10000 रुपीस जस्ट अन आई स्याडो. सो यो प्रोडक्ट लिनुभयो भने चाहिँ तपाईले सेपरेटली छुट्टा छुट्टै पैसा हाल्नु परेन. 1200 रुपैयाँ ब्राउ प्रोडक्टको लागि, ब्लशको लागि छुट्टै, कन्टुरको लागि छुट्टै, पाउडरको लागि छुट्टै, आई स्याडोको लागि छुट्टै गरेर 5-10 हजार 7,000 पुराउनु परेन. 2400 मा यु आर गेटिङ एभ्रिथिङ एन्ड दिस डज द जब अमेजिङली. Mascara is Allegon ko mascara. This is fiber lash mascara. This will cost you around 800 rupees. This girl पछि I also like
Essence mascara that will cost you around 500 to 600 rupees. Either that one or Alicoil lash mascara. I've been using your Lakme Insta liner for I don't know how many years. Mosang aru eyeliner pani cha, expensive eyeliner pani cha, but I always have to have your eyeliner with me because I really love यसको applicator. लगाउन पनि सजिलो, धेरै यो लगाउने के भन्छ यो applicator long पनि छैन, short पनि छैन, लगाउन पनि easy हुन्छ. लाइनहरु wing बनाउन, perfect wing बनाउनको लागि एकदमै easy हुन्छ. This actually stays on your eyes for such a long time. This is waterproof but not oil proof पनि. र कुनै कुनै eyelinerहरु चाहिँ कस्तो हुन्छ भने waterproof हो, जादैन हैन, but धुँदा बेला double cleanse गर्दाखेरि पनि गइराको छैन, मिची धुँदाखेरि पनि गइराको छैन भने त अब त्यो that's not the point नि. धुँदा त कम से कम जानु पर्यो, डबल क्लेन्स गर्दा जानु पर्यो, ओइलहरु लगाएपछि त जानु पर्यो. सो त्यस्तो पनि अलिकति झ्याउ हुन्छ, रिमुभै गर्न गाह्रो हुने खालको पनि आइलाइनर एकचोटी लगाएपछि 3 दिनसम्म आइलाइनर बसिराख्ने कि त अब लाइनरकै हिसाबले बस्दियो भने त हो हैन, रिमुभ गर्न गाह्रो हुने आइलाइनर पनि हुन्छ. So I don't really like this खालको eyeliner. If you take care, राम्रोसँग आँसु आयो भने टिस्युले पुस्ने, राम्रोसँग गर्यो भने it stays for a very long period of time र रिमुभ गर्दा पनि easily रिमुभ हुन्छ. Wet n Wild को in the shade Give Me Mocha भन्ने lipstick. This is such a good shade हाम्रो medium skin tone को लागि. You can use it as your blush पनि when you are in rush. अब कहिलेकाहीँ हुन्छ नि अफिस जानु पर्यो, अफिस गोइङ हुनुहुन्छ या त कलेज पनि भनौँ न, र बिहान उठ्यो अनि अलिकति डल हुन्छ नि त फेस, र अलिकति त्यो के भन्छ त्यसलाई फ्रेश देखिनु मन लाग्यो भने you don't have time बसेर सबै फाउन्डेसन, कन्सिलर, ब्लश, कन्टुर सबै गरेर त्यो पनि टाइम छैन भने चाहिँ this comes in so handy. र म ट्राभल गर्दाखेरि पनि लिएर आउँछु. अनि यसको चाहिँ कन्सिस्टेन्सी पनि कुनै लिपस्टिकहरुको लगाउने बित्तिकै एकदमै ड्राई प्याची भइदिन्छ नि त्यस्तो पनि छैन. ड्राइज म्याट चाहिँ ड्राई हुन्छ हुनलाई, ड्राइज म्याट बट नट टु म्याट. र लगाउँदाखेरि चाहिँ तपाईले फिंगरमा लगाएर guys you can use it as your blush, your आई स्याडो, लिडमा पनि अलिकति कलर आउँछ, लिप्समा पनि राम्रो कलर आउँछ. सो if you guys want to learn मेरो techniques or right techniques on how to do makeup bunny, if you guys are in Butwal, you guys can join makeup class anytime. But if you guys are outside Butwal and still want to learn मेरो techniques or bunny, we have online class, 3 different online class छ हामीसँग. We have एकदम beginner basic beginner course पनि छ. We have flawless base makeup foundation for acne prone skin ko lagi, how to make your foundation look very flawless. And त्यसपछि we have one last course for hooded eyes ko lagi makeup गर्ने techniqueहरु. It's very affordable. You'll get your beginner course for rupees 1800 rupees and your flawless base को चाहिँ 1350 rupees and eyeshadow को you'll get 540 rupees मा. र यो कोर्सहरु तपाईले एकचोटी लिइसकेपछि beginner course you'll get 30 day को access and then दुईटा अर्को कोर्स चाहिँ you'll get for 2 months 60 days को access पाउनुहुन्छ. If you guys have any questions, any inquiries please feel free to DM me or you guys can mail me as well. र यो भिडियोमा मेन्सन गरेको products everything will be available Shop Gitanjali ma. I'll put the link in the description box below, and don't forget to give it a big thumbs up, subscribe to my channel, and also hit the little notification bell so that you will not miss any of my uploads. I'll definitely see you guys in my next video. Bye.